13 шо ду оха нохчийн мотт хьоьхуш, хӀокху некъа тӀехь къахьоьгуш долу. Ткъа тахана вай хьовсур ду наноша шайн берашна мел дика нохчийн мотт Ӏамийна. Къаьсттина нохчийн кицанашна. Аса дӀадоладо, ахь чекхдоккху, телефон чу ма ежа. Дика бераш моз, вон бераш марзо. Миста, вай да. Саранча муха олу нохчийн маттахь? Котамаш олур ду-кх. ТӀекъалам. Саранча. Саранча хӀун ю хаьий хьуна? Цхьа цаьпкалг санна. ХӀинца ахь хаьттича вообще ша дагадицделла суна. Нохчийн мотт Ӏамабе. И дика элира. Нохчийн мотт бойза хьуна? Нохчийн мотт, бисмиллахир рахманир рахим, бисмиллах. ХӀокху деш муха? Узбекистан, Таджикистан. Дешар серло, ца дешар? Дешар серло, суна хазам хеза. Кицанаш Ӏамам дина иштта. Мел шо Ӏамадо ахь? Дешар бода, ца дешар свобода. Ца дешар свобода. Ца дешар, хӀа. Дика ду, чекхдолуьйту иза. Хазал сарралц, дикал? Ӏуьйралц. А? Ала хӀинца хӀун элира? Ӏуьйралц. Валлалц. Валлалц. Кхин цхьаъ хотту вай. Сихалло са даьккхина, собаро? Лам баьккхина. Ала ца вуьту хьуна. ГӀайгӀа ма е, гӀайгӀа. Е. ГӀайгӀа ма е, гӀайгӀа. Бе. Шу самукъадаьккхира дуьхьа, иштта кегийрхошна хаа хьовш яьккхина яра вай видео. Хьовсарна баркалла, делахь цхьа дехар ду шуьга. Шайна дойуш долу цхьа хаза кица хӀокху буха яздахьара аша хӀорамма.